Ата оҕо кыра сааһыгар тулалыыр эйгэтин, өбүгэтин үгэһин, сиэрин-туомун көрөн-истэн иҥэринэр кэмэ Таатта улууһугар Сулусчаан уһуйааныгар оҕо эргиччи хайдыылаах буоларыгар, хатабылын хайыннарарыгар тиһиктээх үлэлэр ыытыллаллар. Оҕону сахалыы тыаска-ууска уонна төрүт дорҕооҥҥо үөрэтии оҕо өйүн-санаатын истэр дьоҕурун уонна сахалыы толкуйдаах киһи буола улаатарыгар олус улахан суолталаах. 2014 сылтан Галина Дуюкова Ытык Күөллээҕи Сулусчаан оҕону сайыннарар кииҥҥэ хомус дьарыгын киллэрбитэ. Онтон ыла үгүс үлэ түмүгэр бэл ансаамбыл тэриллибитэ. Күн бүгүн улахан бөлөх 4-5 иитиллээччитэ күн чэчиккэ дьарыктанар. Тимир ууһа Эдуард Тарабукиҥҥа хомустарын үлэһэн, оҕо бары астынан туран оонньуур условията олохтонно. Кыраттан саҕалаан бастаан билсиһии курдук ол кэнниттэн олох кыракый туохтартан ньымалартан оонньоон туохтар оҕолорбут доруобуйалара тубуста, көмөйдөрө ыалдьыбат буолла уонна ис туруктара арыый кинилэр маннык бэйэ-бэйэлэрэ уоскулаҥ кэллэ. Бары уһуйааннар, оскуолалар уонна араас үөрэх кыһалара бары маны бииргэ сомоҕолоһон үлэлээтэхпитинэ биһиги оҕолорбут сахалыы тыыннаах саха культуратын өрүү илдьэ сылдьар сахабыт дэнэн сылдьахтара диэн баҕарабыт. Кырачааннар омос көрдөххө улахан сыанаттан симиттэр, долгуйар курдуктар. Эмиэ да мэниктээн ылыах санаалара киирэр. Ол эрэн Галина Ньургустановна ыйар-кэрдэр, тэтимҥэ киллэрэр хамсаныыларыттан тута хомулла охсоллор. Хас да айымньыттан турар ботуччу нүөмэри уһуйааннарын отчуоттуур кэнсиэригэр көрөөччүлэригэр бэлэхтээбиттэрэ. Мин Сулусчаан дыссаакка сылдьабын. Миигин Галина Ингустановна хомуска үөрэппитэ. Һытты-һытты сырдык күммүт ыллыыбыт, ат туйааҕын таммаах, төт тарбаах, оһуокай оонньуубут. Испирдон Шишигин диэн убайдаахпын уонна кини миэхэ хомус бэлэхтээбитэ. Галина Ньургустаатовна биһигини хомустуурга барыбытын үөрэппитэ. Хомустаатаххына киһи үөрэр, сынньанар, доруобуйата үчүгэй буолар. Бөлөх иитиллээччилэртэн үксэ быйыл оскуола боруогун атыллыахтара. Ол эрэн уһуйааҥҥа ылбыт билиилэрэ, сатабыллара олохторун тухары аргыстаһа сылдьыаҕар саарбахтаабаппыт. Ытыс сымыыта хомус ол курдук аптаах, алыптаах, кини дьүрүскэн дорҕооно арчылыыр, араҥаччылыыр аналлаах. Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта.